Etika batuk yang benar. Eits, kalau batuk tidak boleh begitu ya. Lakukan etika batuk yang benar. Pertama, ambil tisu sekali pakai atau sapu tangan, kemudian tutup mulut dan hidung saat batuk. Setelah itu, buang ke tempat sampah. Bila tidak tersedia tisu, tutup hidung dan mulut dengan lipat siku bagian dalam. Terus, kalau Anda batuk, jangan lupa ya, gunakan masker supaya tidak menularkan ke orang lain. Kemudian, setelah batuk atau membuang tisu, jangan lupa cuci tangan ya. Cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir minimal 20 detik. Atau, bila tidak tersedia, boleh menggunakan hand sanitizer. Dengan menerapkan etika batuk yang baik dan benar dan juga mencuci tangan, kita tidak hanya melindungi diri kita sendiri, tapi juga orang-orang di sekitar kita.